News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 12:20 sa tigirigma. Pabalik sa 11 Mbps with ka K5 Reynard Apostol. We are now, i-check naton sa pihak nga linya sa line number 2, ang aton kadya nga K5 volunteer reporter, no, from University of Antique, si K5 volunteer Jamel Iman, no, ini tuhoy banwa sa pagpahanumdom kang NBI or National Bureau of Investigation. Tuhoy sa kadyang kita nyo sa Facebook kag sa TikTok kag sa internet, ang dya bala mga rage bait kag ang mga fake news, no, nga ginapa-react kita, no? Tapos, in their gain para magsikat sanda sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Para sa kampiyon nga report, K5 volunteer Jamel Iman. K5 News FM, Kampiyon, Kampiyon Report. Nagpaandam sa publiko ang National Bureau of Investigation o kon NBI naangot sa nagaduro nga presensya kang rage bait kag peke nga balita sa social media, kadungan kag paghingyo sa mga user nga magin mabinantayon kag kritikal sa mga content nga anda ginalantaw. Suno kay NBI Director Jaime Santiago nga ang rage bait ang nagatuhoy sa viral social media post nga ginhimo agud magpukaw kang sa mga user para magbuul kang dugang nga engagement kag reaksyon nga nagapauswag kang anda visibility sa mga social media platform. Gintugroan igtalupangud man ni Santiago nga dapat maman-an kang mga tawo kon ano ang rage bait kag mag-andam kon mag-interact. Gin-abisuhan na man ang publiko nga mag-pause kag mag-reflect antes mag-react sa mga rage bait post, kadungan kang pagtugro igtalupangud nga ang nasambit nga pamaagi ang makapugong sa content nga makaganar kang dugang nga traksyon sa mga platform algorithms. Nagpahanumdom man dya sa publiko nga indi pirmi reliable source kang impormasyon ang social media, sa baylo nagahingyo dya nga magpati sa mga balita halin sa mga mapatihan nga media organizations kag verified creators antes mag-interact ukon mag-share. Report sa 11 Mbps, ako si K5 Volunteer Jamel Iman para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. 11 Mbps. Thank you so much sa kay K5 Volunteer Jamel Iman, no, kang University of Antique, Department of Mass Communication. Medyo kulang kita sa extra na way ko guro nasulat ang halin bala dad, halin sa University of Antique. On the next report, testingan ta ang iban naton nga mga volunteer reporters. Thank you so much for accepting the challenge. Hambal ko gihapon sa message kung ko sin-o i-live report ko kamo, para at least may experience kita. No, ti una gid si Jamel nga nag-heart. Una gid si Jamel nga nag-heart, si K5 volunteer naton, Jamel. Siling ko ang una nga nag-heart, siya na ang maano, ang mauna. O, ti daw waay lang man. This is University of Antique Mass Communications Department. Now ready at all times sa aton nga mga tagparamati. Sa mga ka-K5 ta, expect naton from time to, halin tulad sa 11 Mbps, El Castigador, kag sa Foro, may ara kita nga mga volunteer reporters nga maga-report for national news. No, this is in line sa anda kadya man nga part of training, no, sa nagahilapit nga pagsabak sa volunteerism, no, sa K5 News FM for our coverage sa 2025 midterm elections. Ti, salamat gid sa kay, very good, sa kay Sir or K5 Jamel, ano ning iya nga middle name? Hinon gid man or Ginon? Ginon, Hinon, ino, Hinon mon? Jamel Hinon Iman sa aton nga mga tagparamati. Nay lang, ang message ko sa aton nga group chat nga, "Good morning, who wants to volunteer para sa report sa hapon?" Waay ti may nag-react. Waay ti may nag-react. Ako karon mapili. Tapos program sa aton nga mga kasimanwa. You know, ang mga masscom, they will be the next generations. Kay ti, Kita tulad ang mid generation mo. Today is our prime sa media, and later on, magatigulang man kita kag ano, may pira man kita ka mga experience na sa pira ka adlaw kon mag-una kita kananda. Later on, sanda kadya ang mga masunod nga mga media practitioners, no, sa Antique. Mga bataon kag kita bataon man, indi ba ta mal-am? Oh. Magasunod, masunod nga henerasyon for the media practice, no, sa Antique. Kag hambal ko gani sa mga volunteers, not all of you will proceed sa limited spot para sa media. Limitado lang ang trabaho sa media. So this time, you will be given sang chance nga makahambal sa radyo, maka-report. I think we should also consider giving our best. Just like sa ginhatag kaina, gintugro ni K5 volunteer Jamel Iman, no? Ang tablang ready gid. Bisan ginakulbaan kag first timer, way ni ano oy, bato, bato. No, sa aton nga mga pinalangga nga mga ka-K5, alas 12:27 ang oras ang ginahatod kana